Mae'r fideo yma am edrych ar sut i ddatrys anafaledau, ond hefyd mynd i cymaru nhw yn erbyn hafaliadau. Ar y chwith mae gen i hafaliadau, a ar y dde mae gen i anhafaleddau. So yn yr un gyda, mae R plus 2 yn hafal a 5, so maen nhw'n cydbwyso. So i ffindo mas beth yw R, chi'n tynnu 2 o'r ddwy ochr, cos mae'n rhaid chi'n gwneud union yr un peth i'r ddwy ochr. So i'n mynd i adael R yn hafal a, positif 2 tynnu 2 yw 0, sy'n gadael R, 5 tynnu 2 yw 3. Os fi'n edrych ar yr anafaledd, fi'n gwneud yn union yr un dull, fi'n trio gadael R ben una neu ffindo mas beth yw R, so mae'n rhaid fi gael gwadl o positif 2. So fan hyn mae R mynd i fod yn fwy na, peidwch newid yr arwydd, 5 tynnu 2 yw 3. Mae hwnna'n meddwl bod y atebion R yn fwy na 3, so gall R fod 4, 5, 6, 7 ac yn y blaen. Unrhyw beth sy'n fwy na 3. Fan hyn, R tynnu 3 yw 7, i adael R, chi'n adio 3 i'r ddwy ochr, sy'n gweud bod R yn hafal a 10. So os fi draw fan hyn, mae R tynnu 3 yn llai na 7. So os fi'n adio 3 i'r ddwy ochr, fi'n mynd i gael R yn llai na 7 adio 3 yw 10. So mae'r posibiliadau rifau cyfan mae R gallu bod a bod yn llai na 10 yw 9, 8, 7, 6 ac yn y blaen. Dyna'r atebion posib am R. Fan hyn, 2 R yn hafal a 18. So chi'n moyn beth yw 1 R, so chi'n rannu'r ddwy ochr gan 2. So mae bob 1 R yn hafal a 9. Draw fan hyn, mae 2 R yn llai nag 18. So chi'n rannu'r ddwy ochr gan 2. So mae R yn llai na 9. So mae hwnna'n meddwl mae R yn gallu bod yn 8, 7, 6, 5 ac yn y blaen. A mae dal mynd i fod yn llai. So mae 2 ohonyn nhw'n mynd i fod yn llai nag 18. Fan hyn, rannu'r ddwy ochr gan 3, so mae R yn hafal a 2. Fan hyn, rannu'r ddwy ochr gan 3, so mae R yn yn fwy neu'n hafal a 2, sydd yn meddwl trwy hyn, mae R, y rif, gallu bod unrhyw beth 2, 3, 4, 5 ac yn y blaen, cos mae'n gallu bod yn hafal a 2 neu yn fwy na 2. Cwbl ar ôl gen i. 2 R tynnu 2 yw 5. So, chi'n adio 2 i'r ddwy ochr gyntaf, sy'n mynd i adael 2 R yn hafal a 7. Rannu gan 2 wedyn, rannu gan 2, so mae 1 R yn 3.5. Draw fan hyn, yr un dull, cydbwyso, 2 R yn llai na 7, rannu gan 2, rannu gan 2, so mae R yn llai na 3.5. So yr atebion gall R bod, mae'n gallu bod yn 3, 2, 1, 0, minus 1 ac yn y blaen. A wedyn ni'n ôl af fan hyn, reit ar y gwaelod. Lluoswch y ddwy ochr gan 5 i ddechrau. So mae hwnna'n rhoi 2 R yw 20. Wedyn rannu gan 2, rannu gan 2. So mae bob 1 R yn hafal a 10. Os fi'n mynd i'r ochr yma, lluoswch gan 5 i ddechrau. So 2 R yn llai na 20. Rannu gan 2, rannu gan 2. So mae bob 1 R yn llai na 10. So mae'r atebion yn gallu bod yn 9, 8, 7, unrhyw beth sy'n llai na 10. Be hoffwn i bod chi'n neud yw rhedeg trwy rhywun eto, a wedyn mae gen i 4 cwestiwn hoffwn i bod chi'n ateb. Dyma nhw. Hoffwn i bod chi'n cael go ar y cwestiynau yma, cynnig ar y cwestiynau yma ar ôl gwylio'r fideo fi newydd postio. Bach o ymarfer, chi'n mynd i ffindo rhain yn hawdd. Mwynhewch.